All Party Hill Leaders Conference ahin pen ma joining amai ke padopon. Pini thang thang ni phaing ko ratrok bhom kuruani phuloni constituency ke parlo EPHLC atum mai ke padoji pura Langherang LP School Pathua Klamalong mai ke padolong ledet ajok phuloni Harmon Club alongsi wang thupen Ladakh sitame mai padolong lesi kedamtang MSC Kilik along Kachipate tuntang Dhoniram timung methang ahemsi ma joining amai padoponlo. Mai along bangkep BJP a party pensitame EPHLC along chipa ogdunlo. Bangso amai along EPHLC amai phu jai kathar lapen kaprek ke thekiring atum sitame chitong dun pen mai pachun pon. Fuloni pen siva be report TK News. Lake nili tum nili jungjung ba EPHLC pensitame tum ning ing samse athema la bangso CRPC ke ene la pujungjung pen ke biune ba promulgate une lake Ladakh arlo kopine ka chichu ka che thad dokok so look so that hem read me ka che kai dokok la pen akhai ron ki duji ang ring dokok ka che theng ka che chok dokok wo ansi hala bangke biunji abinong et ke non itum lang namang labangso prohibitory order pulo kedi prohibitory order pote lason claim ri lapuson damri lapuson ke chokche lapuson claim nang ne pusi labangso order ki pilo lasi labangso order ki pipe non itum APHLC ke claim ke che ton masi che tonte APHLC tum ko pilo ke claim ke itum arniwang tam meeting do rat aphan aron alam sin tum ke than constitution alam lapen law alam sin tum ke than pulo tang te kitab ke than ke itum crime kitab lo ke than ke ili tum ke kichok chelo ma arjuna ko pola ke jong si kichok chelo ponde teacher dum ko si lo than re relonte kopia si tum education mate il tum ke charli afan kopia bosina ko muni tum gyan ke long ya phan lo ke di ke gyan te tum rat afan jong si ahok alam than the pote tum gyan loi ma long le lo ke di lasi la district magistrate pen la bangso itum la prohibitory order lo la under section 144 CRPC criminal procedure code polo mahata nili puer lo criminal procedure code poke komane abang phu ke claim chok chidet polo tangte ke nep ji warren order do pe awepin pe neblong lema lapen kopi ke claim ahur si police dom order awepin pen ke neblong ma lahanda tok etlo lapen mojel jang det pen api ke lang awar sai antame Ladakh kipi jok awar sai antame la criminal procedure code along se tok etlo asi owe kimia tum ini tum chenam nangji la bangso alu thu ador so e pharo plibak se anji la dipua ahi thilong mata do matri box to long tum damno te longji la si tum media tum anda chini nai ese karju lapen itum kadok awi rights antame itum chini mate itum aron ateng ke itum han isivet lo posi labang itum chini adlote itum akejok monon pi police lapen kaheno munit penta itum chipejok onpo lasi labangso order ateng pute itum chetonte pinjo chetonte kache theng phansi meeting edo do ma kache bhong mansi tu meeting edo lo itum ke mane knowledge ki pi gyan ki pc itum APHLC tum ke jasemet ke claim non abang ke BJP itum mang anning ke lang no kar bi phan kaching honte kesi labangso BJP sarkar tum ke APHLC tum kar biang long hai det na government ini long pop na alang tum adimak long ave det na puk anning ke tera joine si la police atum phan district magistrate tum phan la tum si thang akisung ave pin pen polotang te meeting do tame itu mari deng along hele ave nopak ave kebong ave itum ave thenga che chok bane la bangso meeting e kidu kalima tidi abino kat ke lo teng pe itu man constitution teng pen itu man permission ang pialo Ladakh la bangso order ka isu ke la ke APHLC atum phan ke ber het je phan si la na pingram na pingram nang tong la bangso order ka isu ke ni tum ke ning samse la pen pin rem lu na lo lam ni kon phan si la so order isu pon lo sa la ke constitution la teng polotang te emergency pulak pudam dena tong se kot pen se pang da pot cyclone trok ka thek abilong ke cyclone trok beji a situation jong se normal bang be prote ako extend du pot cyclone trok ningkan sian itum bidamun stame non bang kan itum ke theklong ke karbiang long suluk sudah kawe dang tum theklong ma media tum theklong le la se abinong et ke la bangso order ke la ke theng chor nai ho binong ke la sing tum high court long lam hoi bidam ponon itum la se ching la bangso order le do bom lang te karbia tum inglong aso tum meeting cho do plop nang je phanda dimak long we ji ke bang jilang owe tum sung pegi la si la son bang kan itum ning hang hello la bang ke la si high court dolang Ladakh decision ke chok che la order ki pi chok che pate ni tum high court phai ning che the atema high court tum ke constitution ateng basi complain hi ja cha tum ke la han lo thank you APHLC pe Ladakh
fully constituency long mass joining program lapen ke release ko pe doji pu labang so mai long BJP itu lapen Kongres lapen ASDC itu ali nang dun lap usi pini labang so mai bang jasmet ko ma wo pisita karbiang long BJP CM tuliram long hang atum ka phere abang ke le hello labang so ka phere mat ka phere bang le hello hapu jitu west karbiang long long non hempre ka farman ka chisong pe debo rally ada mane peace rally labang so ka chisong pe debo la penamat no is karbiang long da puludi constituency long ta pini labang so mai long make ajat non ta la tuma phan pridun vek nai pusi CM tuliram rong hang bang kamatha ba tim karbiang long tuma song se matha lamat alang tum ami thanga BJP worker ge nangche tojuni bomda hala bithung son ge avelo di no ye bithung na pridun ha helelo mati ada kuruni lo ga BJP se avde komalo BJP lo dak nang toy pen mai nang pridun ko di nang pri nang toy ibang se avde lo ambuni se avde lo kupi polo te BJP avde lo lama se lang tum chikit hai velo SP pham alang tum ther hap lo DC ba OC atum pham ADC atum pham hala DSP atum pham ther hap lo ya da pini pulunia long APSL situ mamai nang tum pridun rek ni lapen papa dolong der ni pemat bang magistrate pen nang long si bang pa DSP magistrate OC tu men si bang pa si pin bang somai bang nang pidang sita pini ke jonje tum an ke lage jonje der sita pini ben ke APSL si lo pusi lang tum bang ke non ta do thiblo non ta do kadu kita dah lo lapen nitum APSL si party pen labang so a movement non hemprek ke hang movement la penitum six dul ka pangtang ning tote la ke pini la bangsu ke dam tang hopta pen cheng lo pini la thoda dak si non dak lo la pen pina dik hakula so si kapre ka constituency long homosi lo du bom chila la pen nang khang ne deji kopi ma pulte lang tum nang khang kuan ma nang ke khang karbiang long rat karbiatum la pen inglong so tung la si aning ku non la ke tuliram long hang nang ke khang dele la ke bangala RSS atum Monggo sena atum Bihari Bongoli tumalam toisi tuliram rong hang khang chole ahok pe di lasi tuliram rong hang khang li la ke alang tum Bihari Bongoli atum phan hala RSS tum ka pheresi alang tum alam toisi tuliram rong hang pini SP DSP nang toisi upe dalang tum pupi de jimine sitamini tum phere re Bihari Bongoli phan RSS atum phan Monggo sena tum ka phere tum li special si toge ni tum lang selo ji songko athema nitum ke tuliram hang mana ke song li ke ate tuliram hang karbi ali malang di alang ke inong su ke CM BJP CM busita nitum ke song ke Bihari Bongoli RSS tum ha lasi nitum APSL se government jong si ke bang te la tum ke jong hita plung pe di la tum ke jong hita karbi long pen abutali sa long le pota pen dang long than ko ha lasi la bang ke nitum ke ton dilo la pen phiri tuliram hang bang ke tuliram hang ipule nichu ajeng asap sunata APSL si tuma phiri pusong thang si ni tuma phiri tuliram hang bang ke kopilo phiri po di phiri ke phiri jalan si alang ko ano army police nang to de to nang to nu oh nonda ni tum dam bori de jile ni tum dam bori de inonda alang terakre pulute khe phar ka si song long ria pharman ni tum APSL si tum karjap jong si alang nang pasik sagdun bome phan terakre pun pasik sagnu lahino tum puyi bangge tami ni tum ka si song bangge ing tonte Itu pik ano pini ini ponong le dek kela bang solong ke nilitum thang ta nilitum ke anime thang ke long ji audikar se nilitum ke cha nilitum ke cha nilitum ke article 244A farman se nilitum ke cha hang pon tante nilitum han ko pilo la dang kham khidu na ji nilitum alang litum acha ta nilitum pasung se nilitum ke che bhong phata nilining ka che bhong phane nilitum ta ke che tong rat ke che tong kali ke che theng phane rat ke che tong kali nilitum mai ke do mai meeting ke do pini ke dake mass training program se ke pado ane intum insam jen be se nilitum dake doji ko alam la so putak produk pen nang lihin kan ma phansi jongkon la jongpon ji ni ke BJP RSS tum ha BJP RSS tum si la sabang solong ke nang kham khedun la pen ni lipudan ji non karbiang long non 2024 ke non alang litum pinepo MP election ale lo MP election non ke pate dun ji atum dak ticket long le akai horen sing de sita me dak ticket long le karbiang long ticket long de ba anu kapek tan alang tum che pate dun na ticket long de pulote hala so ba nani Bihar ta ho nani Madhya Pradesh ta ho nani Bangladesh nani BJP ticket long dun malang litum anda
karbi yang long ke ilitum kecil so tum hanta ilitum tiket pipon deh election apa tur donong lo itu ilitum karbi tum tak halada election tur donong ma lasin nilihin banke nining ke oidam ke lalo pini son ke ining ki pung pami kalo nilitum dak soalo tum kecil tong ke dak soalo so pin so tum kecil tong ta ale pan kalilo tangka colong onain pan kalilo la dak pini kecil tong ke eme thang along rilong pat celong nang ji po pan se pini dak kecil tong lalo nilihin pen kira pano nang api Bihar dah honane abidisi amunit ladak nang cujam nar kan jam pen ini tum cecak un elo la sinili tum non ma la so ron lang no bang ke vir nang po kroi krelo nili tum ke ladak karbiang long la so nang ke claim ke nili tum kroi un elo la si mesen e khai elong ri jakong isi wek pen dosi ili tum jakong pen cihorang si mane cisong si ili tum edet elong ri pancing hon nang cerai na lasi nili hin pen ke matha thiblok ka du era tum sami mathalo lasi angko anso si angko nili tum mechi song bompo nili tum hele kaman ke ot parti kali nili tum ke ingsam din ban kachi song parti lasi nili tum me thang da chini ne nili tum khai inglong aso jakong isi wet pen do si jakong kusong lo tipuji isi wet isi wet do pen si nili tum reng dok reng ni dolong nangji si nili tum bangke ning hang lo lasi kenang wek po lasi nilila antan ton nili tum ladak bumi constituency long mass joining laso a program ki bilong nili tum han kam kelo laki nili hipnen pudagi nili tum e khai edet elong ria pansi nili tum kaki song karjap hipie pansi nili tum jakong che parang bo niom som pini bangke boy pisita me BJP RSS tum nili tum hanang nangke kam ke la pen ke nilitum ke la si kroi kre la pen phere re la tum na kham ke chot ke nilitum nili ning do la da alang tum kham ke chot ke nilitum sang se phere re la si la da ko malo dak puloni constituency long bustame MLA dorsing ram hang la pen dak EM kang burakiling hai tum mason si dak alang tum ahi ke chithiri ka song la si rat det ilitum non mat ki kham ke lo rat tum han ki pama huji phan alang tum phan pakroi wer ji phan si ki kam kelo silam si la so ki kam kelo poi pisa me ratum kroi krelo non ke BJP dang ho Congress dang ho min ke ladak BJP lo lang litum si Jepang tang lo ladak voi pisa me rada tumbang ke kroi kre kroi un elo la si batai ko an lo ake thora ahan thor ke jor ver po la si kroi un e rada tumta chini la lo non ke chipare o naing ne lo chithan o na adima velo la si nilitum bangke la non women wing mate ni tum soalo so tum islame nilitum ta isi pet pen jitu nilitum ke long nang ji a right along ke nilitum tar jab dun thippo la si palong vek nang po ilitum khai ilitum det ini mithang elong ri edet do vek nang ji polong si nilitum tak ladak si kado ave soalo so tum same nilitum ladak cesong dun arjab dun thippo nilitum ke la si non jiman ajat asona sona ke klang a political pusame nilitum ke ning hang helo kroyun elo lasi nilitum jitulah nilitum hanta nang ejapon saratum ahok pet dog dak ben sinang paklang pon lo lasi lake cobai cokai lama ve sar jai kathar sitame lasi nilitum ke lasi ahok pet atowar pu chini dun lo kaduk ave ratum same nilitum ke arjab dun thippo solo suatum sitame supin suatum sitame lasi nilitum bangke edet elong rie kenang sod lo mupen het hala by the way than son Trokebra Troksi Apong Nihang Longri Baptist Kachilang Amai Ningkan Asek Amai Pi Kepajutlong NLBKA Pen Longri Amai Aningkan Wang Kepadobom Ason Thak Thaksi Pining Lethota Nihang Longri Baptist Kachilang Amai NLBKA Ningkan Asek Amai Pi Mukaleng Baptist Church Alongsi Paman Ponlo Bangso Amai Thang ni Phaing Kora Pli Surihini Reng Kora Ki Thompen Pangcheng Ponsi Thang ni Phaing Kora Trok Surihini Reng Kora Ki Thom Arni An Pejut Ponlo Pini Bhom Kuru Arni Anarlo Karchu Amai Along NLBKA Amai Phu Sarup Singh Singnar Pensi Mai Japon Akenang Sot Alam The An Kongchun Bang Sarnoa Phangcho Pensi Pachini Ponlo Praise and Worship Abangke Richomili Baptist Youth Atumpensi Japon Lapen Lun Cheto Abangke NLBROKA Youth Atumpensi Paklangpon Bangso Amai Isek Arnam Alam Ke Pathanjia Phan Reverend Lawrence Singti Former Executive Secretary NKBA Reverend Tenson Bay
NKBA Executive Secretary lapen Professor Maggie Katharpi Difu BC atumpensi lam ke than pador ponlo. Ongdung NLBKA Arlo kedo amonduli arat doan cerap cetodunsi mesen meet pen mai pachunlong. Nilipen Philip Tiso TK News. Nang cetong don pen kupine rada pan ke pachini yi ason doma. Itu boleh sepakan ni lah ibadah dana cetong lo, dana itu mungkin pan dipak itu. Ada karena mahir jumlah thedum, kalau penjaga kecinggung dah, ongdung cinggung lo, cinggung ni ating dan cinggung lo, penana malam malam dah mission lo, penana manang patip pan kabur ini theti, penada kado ke thak nate la compound, mana theti kado ke kami cleanliness, mana kanker bangke, interpik. Lapan itu kesansi itu memegi donai mereka thakni na la shooting dengan itu mission itu teglong lo ningarong lo ning samping lo lapan anam pan kirwalun khoyar tu dan present worship laga dok wes kami jumisen lapan alang tu ningaklong dan si anam pan kirwalun dunia itu lah. Long ri kapre lo nale tum ke sapapanya long ri lo dak nili long ri pan kupine. Tirikam atum atheke nelitum kicun la kado ko vitamin nelitum lapo anak kimisen lapo sonta kali deta hai montame labang to kacetong anatum hastame litum tirikam hoi ahin kastame bene ake chok cidet kecu kijun kidu kitak kunon setame chok cido an same litum tirikam hoi ahin pensi dia tame chahang lo bena parta peru pilot heke ladak nik tum along lapuan lang parai kelubing adim sami nang le tum media tum sami kibang pen tum pana putron napa cethang dia pos sami nang le tum pantawen media hoi tum hatame akeu pilo la pen kelang abang putin tamai taputron kelang dun dia pansina tum hatame Lokal pen abang some ke pacun pan ku anak ke joy la pen ku anak kisung so alam thei pachini ma teng si hut bangen tum bangela pulo tike labang some ke pecun de cep hana bang sung pik ji pelam si cema thadam lo bonta arna makang hon pen la pen la dak iria si tum arna makar do pi pen jok tum non ke chaka po hut bang ke joy ki lop so ni thaglong athike pinang ana tum ta nang cerap dun tadu danda tangta lamang some sek ko puana ka cross do ka cross pelam ge ni tum non ma lapan chini dam delang bonta lapu asap nat pesame ni tum lapu si pidor pon lo me sek bang panarmu chitong pon lo labang so bang ni tum dak tirikam hoi pen bang ka chetong aphai bang ni tum lapan en nam thekhidet lo la sila iria tum ben ke pachini dam kon tong dui ni lam den Ini kan permansi teman lo. labang so ni thom an lo theke inkora pli inkora po inkora drop Thang. tangta lamang some nang tum ke pacun unason lo tangta la rada pan ku pialam thei pan sinang tum ke churoba ke pachini alam thei pi pen lo na tum pachini lalo theke labang so trok kebra trok si NLBKA amai pialong atheke ni tum labang so kachis se kalong tame ni tum kichini dam la bukali bon tame longri ke za tum ala tum abidi pen la pen ni tum amonduli barim lo sang tilang so ala ni tum nang ke than dun pen na part ame te bok tere tum ala tum na ke rap ke tu dun pen sini tum la poson ame tame pichun kon lo cholo ba ma pinni Pini thang ni phain kor ratrok suri hini ra inkor ra kithom Duar Baguri MSC constituency angkang Dehuri Kudam Singnar arongpen Rongbong Ghat an atowar kaselam pon cheng pon bomlo labang so atowar aprang ke nilitum kedam kebang siksak pik anlo sitame nona bangke akejoy wan dopo pusi nilitum Dehuri pen Rongbong Ghat an kacheleng pon atowar pia puthak ongdung arat atum penta ning arong pik anlo pusi hawar arat atum pen pherang kya thengno ning jedun lapen ke chethan pon ringti lapen labang so atowar nang selam pilo pulote towar ke ik mate black topping nang selam pibek nang jiputa Harrison Singnar pen chuning ridun alam the chepaklang pon lapen ke local MSC mate education EM Richard Tokbi
KACCM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dr. Numal Momin Atumaphan, Choro Pajirpon. Lason Dehuri Arat Atumaphan, Kanghon Kangchin Supon Tek Apot Puta, Choropon. Dehuri Penamo Singti Tike News. Putak jadi tum ini ngarong lo he. Tuar awetin tanon dopu pulo. Atau dopu bukan tanon kiceng ke teglong lo he jadi. Kita tang 2021. Là doktor lemelin. Doktor Mumin hedi. Dan meli tum hang lo pada hari lo. Kita meli tum mahin kanta. Kuning bidun dulu, ya kita kiban sumpit, si nang lijong si nilit tumapan tuar ini yang si nang tunai piji pulang tadi tu nang si rabu pu, pulah nilit tumapan masih lang li lah so meeting lo masih lang li nampak tang pija lo pulau tadi tu nang rong pik pu, akhir ke orang lagi sung pen bang ke, kita kiban bang ke jok pu.ตั้งแต่ปรางละตัวนังปุ่นในเสกอันบักละปัวร้องรัดตุ่มสูงอีกแล้วละสุภาพกระทานปัจจุบัน Dam tang ke sung ke lage kithanun elo. Ala basa tum di phu pendak dai huri yang basa tum do. Chala bas tum hanta ingin sudun thuduk titian an la hai. Mane la an ma ki siksa atwa ki hindu sitalang tum tame dagarat ngi man ha pen la phu pendak pas kasulida tum hanta heti. So dagarat tum ta sung ki tum pilo la so prang bang ke. Mane kithanun elo yo. Aprang bangke dak nili tumpen gari pen geda mahut kalau sopol ho bangke nili tum dak pen lo bonkat an minit liket dak pali un kalau so dak ang bong bangke la non kan lipo ang bong bangke lo bonkat an itu bali ji pandel honta nai gari pen kita men non bang thek thulong lo la jang se nang patang pilu pada pokra pucet pu pujala he.ตั้งแต่ local emisi mate karbeng long tonomas council education em akhe richard ok bipan pilon tenang litung ipui ge ka choroji ba asoli puthak na bunai pie puthak Mungkin nili pulo madide je doktor Nirmal Mumin lapen ke karbeng long CM lapen dak local emisi non em lo ala tum ka do we cing wai pan si so tam bang ke nang klem lo pusini tum ka do we ta cing de kalang di si la bang thom panda choro rap lo ko an banali ning arong la bakso alina ka silam pia pot ke la punang litum arat bang nili arong pik puta pupelang ako ining ta oivik puta pupelo athe bang ke avi pin pen non klem pu pulo ki klem ta non cheng lo matidi nasi mutang de dan si amut aki arong pu pujal lo ตั้งแต่สารบางโซสกิมไปกูเปียสกิมโลละนอนละเคลมบอม skim bang ke la ke chief minister puki pot asuni pulo ne pin la so skim pen bon la กำลังดินาลิมาจิทันอีกมั้ย nilimen ke harison sing na tang dai huri rong bong khat pen dak kudam sing na rong an bang ke ni nang selam pipun ni kan thong bong nang patang pipu pulak chat nang ji pikang do la se hula so teng pen alang le lam chat ke chipa pleng ason lo non bang ke la pu nang deng ke thek long lo la pen la so lo got thel yang long ton mas council la CM Dr. Tuliram Rong hang lang li ta me wang lo la so lam phe lang li ta pikang lo la pen local emisi ta lang li ta chi cha kang lo la se lang le tung ka do we ching ki ching wai pen si la so skim bang